Aquí me encuentro en el sector de Villa Liberación, esperando a Yadiel King, el Tsunami, lo que será el rodaje del video, el Suzuki. Óigalo ahí sonando, ¿verdad? En Villa Liberación metido, señor, haciendo la entrevista. Viene el rodaje ahora, señor, estamos esperando el colectivo. Señores, esperando a Yadiel King, el hombre del Suzuki, el artista, el verdadero artista, lo estamos esperando. Ok, ahí viene el hombre. Mi hermano Yadiel King, míralo aquí. Miren qué figura. Mírenlo ahí, ey. Juntando loco, Míralo ahí. Juntando loco, que lo que. Yadiel King. Entonces hoy es el rodaje. El video oficial del Suzuki, que lo que. Pero hoy es una toma, dos tomas. La primera toma, hoy empieza el rodaje del video. Esto no finaliza aquí, esto es para largo hoy. Ese tema, ¿inspirado en qué tú lo sacaste? Ese tema es mío solo, me cansé de hacer featuring con la gente, loco, porque no trabajan, hay que trabajar uno solo. Y vengo hoy con el Suzuki para la calle. El tema es calle, habla de Suzuki, hombre, pero... Pues sabes, aquí los motores no van a usar la goma allá adelante. Y ahora para Ay. La inspiración es, ¿por qué la inspiración? Tú sabes que a las mujeres lo que les gustan es los motores. Oye esa música de fondo, cómo suena. Óiganlo ahí, señores, lo que está sonando. Suzuki local. Vamos a hacerlo como tú dijiste. Vamos a grabar cosas que la gente vea cómo está en el movimiento. ¿Estás entendiendo? Detrás de cámara, señores. Esto es lo que está pasando, la realidad. El hombre que va a grabar le dando los códigos a Yadiel King para que el video salga nítido. Porque esta memoria estamos metiendo un poco falso para... Claro, es racking. La realidad, estoy grabando lo que está pasando en vivo. Esto es sencillamente trabajar. Señores, se está frizando por una memoria la vaina. Esta es la realidad que yo grabo. Pero el hombre no mete mano. Ya, no bulto. No bulto. Preparando el Tsunami, su reloj, al video. Tsunami, ¿qué pasó con tu cabello? ¿Qué fue? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó con los moños? ¿Qué pasó con los moños? ¿Qué pasó? ¿Qué fue lo que pasó? ¿Qué fue lo que pasó con los moños? El yonki. Señores, estamos en el rodaje del video del Suzuki. El nuevo Suzuki del Tsunami. Que vaya grabando con el celular. Sí, estamos cuadrando. El aparataje. Pasa por la cámara.